Ô nuit, créature de la plus grande espérance, c'est toi qui berces toute la création dans un sommeil réparateur. Ainsi, ô nuit, mère aux yeux noirs, mère universelle, non plus seulement mère des enfants, c'est si facile, mais mère des hommes même, ce qui est si difficile. C'est toi, nuit, qui couche et fait coucher toute la création dans un lit de quelques heures, en attendant le lit de toutes les heures, où moi, le Père, je coucherai ma création. Nuit, tu es sainte. Nuit, tu es belle. Tu me rappelles à moi-même, tu me rappelles ce grand silence qu'il y avait, et tu m'annonces à moi-même, tu m'annonces ce grand silence qu'il y aura. Mais surtout, nuit. Tu me rappelles cette nuit, et je me la rappellerai éternellement. La 9e heure avait sonné. C'était dans le pays de mon peuple d'Israël. Tout était consommé. Cette incroyable descente de mon Fils parmi les hommes, chez les hommes, pour ce qu'ils en ont fait. Cette incroyable aventure par laquelle moi, Dieu, j'ai les bras liés pour mon éternité. Cette aventure par laquelle mon Fils m'a lié les bras, pour éternellement liant les bras de ma justice, pour éternellement déliant les bras de ma miséricorde. Et contre ma justice inventant une justice même, une justice d'amour, une justice d'espérance, d'espérance, d'espérance. Tout était consommé, comme mes prophètes l'avaient annoncé. Le voile du temple s'était déchiré en deux, depuis le haut jusqu'en bas. La terre avait tremblé, des rochers s'étaient fendus, des sépulcres s'étaient ouverts, et plusieurs corps des saints qui étaient morts étaient ressuscités. Et environ la 9e heure, mon Fils avait poussé le cri qui ne s'effacera point. C'est alors, ô nuit, que tu vins. Seul un centenier demeurait. La mère était là, et peut-être aussi quelques disciples. Or, tout homme a le droit d'ensevelir son fils. Tout homme sur terre, s'il a ce grand malheur de ne pas être mort avant son fils. Et moi seul, moi Dieu, les bras liés par cette aventure, moi seul à cette minute père après tant de pères, moi seul, je ne pouvais pas ensevelir mon fils. C'est alors, ô nuit, que tu vins. Ô ma fille, ô ma fille, ô ma fille. C'est alors, ô nuit, que tu vins. Et dans un grand linceul, tu ensevelis le centenier et ses hommes romains, la Vierge et les saintes femmes, et cette montagne et cette vallée sur qui le soir descendait, et les hommes de Joseph d'Arimathée qui déjà s'approchaient, portant le linceul blanc.
Depuis la 6e heure, il y avait eu les ténèbres. Tout était consommé. Les soldats s'en étaient retournés dans leur caserne. La mer était là. Seul un centenier demeurait, portant le linceul blanc. C'est alors, ô nuit, que tu vins.